Naki nyekerani? Mbuyande teba ngose ore. Mbuyande. Naki siku hizi ong'ebacherete iga ntotagete nonya gocha gonkwania. Ah, tari gokoebacha ngocha ndire arache mino aria lakini nkonyora okionda isaranse isiko aria na koing'onya ah, ndora rikara chiakondoka ng'a nabere oigwe chipigipigi ntiga igo. Mbuya ore lakini. Mbuyande, naye oratebe naki ogenderete? Mbuyande. Naki oye obogima ime aiga ekenyoro? Ah, obokong'u. Ntagete nobokong'u, nobokong'u. Obogima mbori bokong'u egento na ogwancherana ng'a bono iga ne risabu, amatobe naro, ebinto buna ebi mbiro, ogwancherana igo obogima obogima bore obuya rioka. Tebi bono. Nachire koragokwanie, twende rero ong'ire nonye out tata osoro. Aiiii nyakeraria aye tomanyeti, koira out yaani tintageti oumie gose. Ninki? Naye ndarore amaabera. Omokwana okong'umisa, naye orang'umise osoro. Ahaa inche ning'umise omwana omuya buna aye. Inki rende? Gese arakonyore, timanyeti yaani tagogotiga, gese arakorine amaino. Bono aye egento orakore, ogwancherana ng'a egesaku maana nonye nagotiga chinchiri gochi gotoka, okire nka buna Sabina. Inche yaya omanyete inche konyora nanarire kwenda chiout. Bono egento toragokorera ekiya rika ria chiaout, chaka korengereria buna omonto otagete anyore omonto omuya oramonyuome, omonto ore buya, omosacha ache nka iga aria, akwane na okiondo toche tokwane onyuome. Aa inche yaya inche na omwana omoke tata, tindaisanera konyuoma. Okose nabo ogochaka uhusiano ya emiaka ebere, osange gwakinire. Aya inche ntagete koragenda chiaout nonye emiaka etano. Aii etano. Korana. Etano etano ri by the time okore etano, rigori riao riakeire. Rigori rigopungua Oroche bobe. inche nkwe maintain Bono buya iga. okogenda rigori ore buya, bono nario ore rigori, Eh, bono, maintaineti iga. eh, rigori riokwenda chiaout tari Ah. konyuoma. Ri- Buna okogenda out eyemo buna rigori riokera. Naye gwatebire. Lakini nomanyete ng'a igo abasubati botakeire mosike chiombe bobe pi. Ekero eng'ombe ogwetanga na eng'ombe otakeire onyesike. Osike eng'ombe ekiagera gocha gochenchigwa ore na eng'ombe. Sika chiombe abasubati. Ah, sawa ngochaka tore gochisika rende. Sika chiombe, bono aye timokaka, egento gioka nagokonye pengine, riria emeyega eye abasubati bakogenda bamasikani gotoka nagotebi, gwatebi okiondo kwagenda ase abasacha baria ba maana barakorore bako bakonyuoma. Aa kora iga, chaka chiconnection onconnect na omosacha gete yaani omomura gete iga omokeji yane. Bwe chiauti? Ee bwe chiauti, inche tintageti konyuoma tata Ekero are inche osoro. nandorete amabera. Aye ndore lakini inche tintageti konyuoma. Nkobore buna rinoti riria riria ritari Shida gotumeka siku hizi. teiyo, shida teiyo, ninche gose na. Sawa, ninche nkorigereria akamo ka out, lakini otarachi ko koengerwa mono, nkonyorera oyo orako oyo orarete chiombe. Teba naye chiombe echio naye otagete gochiira. Tari inche lakini gose okiondo gachinyorire igo nabo nero igo na ekenyoro chire. Aya rende. Sawa sawa bono aye kwa Sabina. Sawa nkomokwanire. Nabo tore amo. Ekero ekio nigo oraenda na omwana na eng'ombe.